Bon tardi na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa semanal di Konseho di Minister. Awe huntu ku señora Zita Jesus Leito kende ta Minister di Tráfiko, Transporte, Planifikashon i Urbano, señor Duigno Puriena su man drechi, Sekretario General di VVRP i tambe señor Chesley Rag kende ta Direktor di ROP, Ruimtelijke Ordening Planning. Seguidamente mi ta pasa palabra mesora pa señora Zita Jesus Leito kende lo bai elaborá over di bouwvergunningen of permita di konstrukshon. Señora. Bon tardi i bon bini tambe di mi parti i di nos parti tambe. Nos a pone un tópiko awe spesífiko ku ta bai over di otorgamentu di pèrmit di konstrukshon. Nos komo VVRP ta sòru pa tur hende ku kier konstruí tin un pèrmit di konstrukshon. I esaki ta algu ku ta sòru pa n'e momento ku bo tin un pèrmit di di konstrukshon tin sierto reglanan ku bo ta tene bo na dje i nos ta sòru e ora tambe pa e kalidat di konstrukshon ta segun e normanan di di kalidat pero tambe di seguridat. I n'e momento ku bo ta hasi esaki i ku den bo pais tur hende ta tene nan na e parti aki di dunamentu di pèrmit di konstrukshon, e ta trese órden tambe den bo planifikashon urbano. Naturalmente ku na un sierto momento bo tin kon ta yama bo bo ta n'e momento ku bo tin i na e momento ku bo ta komo minister trahando bo tin un vishon. Anto e vishon ku nos tin ta pa sòru pa ministerio di VVRP ku mi ta responsabel p'e por duna un aporte na e sektor di konstrukshon. Pero tambe haciendo esaki mesora ta duna un gran aporte tambe na economia di nos pais. Anto pa bo ta mira den hopi paisnan mundialmente cu n'e momento cu economia ta bay malu, e sector di construccion a saca e pais manda dilanti y laga e pais bay dilanti tambe, vooral den e parti di construccion. Loke ku nos ta mira ta ku un un informashon ku nos no a duna te ainda komo VVRP ta ku nos wak e parti di konstrukshon aki kiko ta e aporte di tur e diferente pèrmitnan ku nos ta duna tin riba nos ekonomia. Anto den e kaso aki den e momento ku nos ta duna pèrmit E loke ku tur hende ta paga na un prima ta basá riba e balor di konstrukshon. Ke men di ku bo tin un kas, bo ta e kas ta kosta 100.000 eldu, bo ta paga un parti di dje, bo ta paga pa prima di konstrukshon. Anto esaki ta nifiká tambe ku e hende ku ta bai konstruí ta haña su hipotek òf e tin su mes sèn, anto na un sierto momentu e ta representá un sierto balor. Anto nos a bai bèk Fo'i tempu ku mi a bira minister aki, nos a bai kalkulá tur e parti aki tambe pa nos sa ki e aporte ta ta di e parti aki di pèrmit di konstrukshon. Nos por a mira ku e lokenan ku nos a otorgá na 2017 na pèrmit di konstrukshon ta representá un balor di 227 mion florin, ke men di Finansas, trahando kasnan e potensial pa bo por hinka den ekonomia. Na 2018 nos ta mira ku esaki tabata 193 mion i awor aki di dos 2019 ya nos ta na 95 mion. Anto esaki mi ta kere aki ratu señor Rag lo bai bek na dje pero bo ta mira ke ta representa tambe mesora ku na 2017 nos a otorgá 585 pèrmit, na 2018 594 i na 2019 te ku awor 264, 264. Dus aki rato señor Rag lo bai bèk riba e parti aki, pero loke ku nos kier a indiká i realmente para ketu na dje ta ku Ku e tipo di invershonnan aki ku e diferente hendenan ku ta pidi pèrmit ta hasi, Bo ta mira ku sènnan ta bai bèk den nos komunidat, e ta krea kuponan di trabou, e ta bai bèk den nos den nos komersio, so di mes ku un hende ta traha e tambe ta gasta, anto asina bo ta yuda e ekonomia bai mas dilanti. Anto den e kaso aki e gobièrnu aki ta bezig ta focus hopi riba un sektor importantísimo pa nos komunidat ku ta e parti di turist e parti turístiko i den e Pèrmit di konstrukshonnan aki tin tambe hotèlnan òf restaurant, otro partinan tambe di komèrsio ku ta den e totalidat pa nan haña un bouwvergunning. Asina ta tambe ku nos por mira ku den e último dos aña, tres aña sigur bo ta mira ku nos a duna Bouwvergunning na Corendon, di mes e cambio di Veneto bay Corendon tabata unu. Bo ta mira Chogogo Resort, bo ta mira na Kleine Werf awor aki, pero si nos ta bin bek riba dje, tambe tin un un permit andando. Y tambe bo tin Avila Beach Hotel, Ku a a haña un pèrmit pa traha su apartamentonan. Bo tin Sebastopol, ku ta un monumento ke meni. E lokenan ku nos ta duna na bouwvergunning, tur, kada un ta representá un área, anto e ta nifiká e ora ei di mes e avanse den nos komunidat. Banda di mi tambe mi tin nos sekretaris general ku ta señor Duigno Puriel ku lo amplia un tiki mas tantu riba e parti di e pèrmit i e otorgamentu di e pèrmit. Mi ta kere lo mi pasa palabra p'e anto despues nos ta bai over na nos hefe nobo interino di Rob. Señora por por favor yuda nos pasa e microfono pa. Ah si, sorry. Nos ta bay manda tur e informacionnan pa via digital pa tur e media. Señor Purier, si. Bon, di mi parti tambe un bon tardi na miembronan di prensa. Manera minister a splica hoy, otorgacion di permit pa construccion. Anto e pregunta ta surgi e ora ey, dicon ta otorga permit di construccion? Tin dos motibu, en grandes rasgos tin dos motibu. E kuadro di otorgashon di pèrmit tin dos motibu. Un pais hopi bia ta usa dunamentu di pèrmit komo manera pa regulá i e tin unu, e promé parti ta seguridat. Anto loke ku mi ke mende ku seguridat ta ku e konstrukshon pa kua pidi pèrmit mester ta kuadra ku e rekesitonan nesesario Pa por construele, bos miembronan di prensa por magina nan mes cu un edificio cu wordo traha sin cumpli cu suficiente heru den e vloernan, betonnan na drechi, ta un peliger, no solamente pa estunan cu ta biba of di ta den e gebouw, pero tambe personanan cu ta cana banda di dje. Y e otro parti di e cuadro di otorgacion di permit ta e cuadro cu ta rigi Mas tantu regulá i krea órden den bo pais. Anto esaki tin dos aspekto, e tin aspekto mi ta yam'el lokal, kaminda ku e kas, laga nos numa kas ku ami ta traha, no tin mag i ta stroba e bisiña di mi, bo ta papia over di e kas no por tin bentananan ku ta wak den e bisiña su kurá òf wak den e kas, e kas mester ta tene kuenta ku diferente rekisito mas. Kualke ratu señor Rag tambe lo bai mas profundo den dje i e regulá orde riba nivel general, interes general, esta kon nos ta hasi uso mihó di e 444 kilometer ku Kòrsou tin. Bo mester tin regulashon. Den esaki EOP ta instrumental, pasobra den EOP bo tin diferente destinashon, e zonifikashon konforme EOP tin diferente zonifikashon ku ta duna ménos òf mas posibilidat pa konstruí. Mi ta bai, mi ke pasa dor di nan poko poko. Stedelijk woongebied ta e promé destinashon, artíkulo di EOP. Anto stedelijk woongebied ta e área kaminda mas tantu por. No tur kos por, pero den e áreanan ku ta denominá, ta zonifiká komo stedelijk woongebied lo por mas tantu. Den área di bienestar tambe ta parti di e EOP kaminda ku ta enfoká mas tantu kon nos ta mantené i kuida e interesnan di nos sentro di siudat i tambe e echo ku e ta un patrimonio mundial den esaki. Bo tin áreanan di industria ku ta papia pa su mes, área di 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 aeropuerto, kaminda ku aeropuerto ta i tambe bo tin konstrukshonnan ku ta den e kuadro aki. Áreanan turístiko, awor minister a bai riba dje kita e proyektonan turístiko kaminda nos ta duna permit di konstrukshon, kaminda ku tene kuenta ku rekisitonan ku ta pone den lei. Áreanan agráriko, bo por maginá bo ku den áreanan aki e konstrukshonnan ta un poko mas limitá. Bo tin conserveringsgebied, ku ta áreanan ku nos ta konservá e naturalesa òf e balornan kultural, kaminda ku lógiko ku posibel konstrukshonnan ta hopi restringí, pasobra bo ke kuida e balornan ku bo ta kuida eidenan. Bo tin área di parke, kaminda tambe tin hopi restrikshon pa loke ta konstrukshon. Bo tin landelijk woongebied, kaminda ku hopi bia si por konstruí, pero e densidat di konstrukshon ta hopi ménos ku den stedelijk woongebied. Bo tin open land, ku ta áreanan ku a reservá pa futuro i naturalmente den e áreanan aki tambe bo ta restringí Konstrukshon mas tantu posibel. Anto bo tin areanan ku ta awa, kaminda por konstruí sí, pero tin restrikshon. E posibilidatnan pa konstruí ta limitá. I bo tin hoofdwegen, kaminda tampoko kayanan prinsipal tampoko bo no por konstruí edifisio, pero sí bo por konstruí kosnan ku ta netamente destiná pa yuda tráfiko i transporte. Ku e kuadro aki kada petishon ku drenta serka nos servisio di ròp ta keda evaluá. I e evaluashon aki tin bia ta duna ku un petishon di konstrukshon ta posibel òf un petishon di konstrukshon no ta posibel òf e e petishon pa konstrukshon ta posibel bou di kondishonnan ku ta keda pone. Ku esaki mi ke pasa palabra pa señor Rag ku via di minister ku lo amplia mas tantu riba esaki. Sí. Mi ta kere alabes mi tabata ke tambe mesora laga bosan sera konosí ku e hefe nobo di Rob ku ta señor Chesley Rag ku ya kaba tin algun luna trahando i awor aki mi ta kere ta un bon momento pa e splika tambe kon e ta kon su maneho ta i kon e ta atendiendo ku e bouwvergunningnan i tur kos den e kuadro aki. Masha danki señora minister. Anto bon tardi tur hende presente. Bo ta tende hopi den tur e informacion cu nos a cabi duna via minister plus SG cu permit di construccion ta un cos cu ta ta un cos di restriccion. Anto esey hopi hende ta sinti tambe. Asina tanto cu tin hopi hende cu ta traha sin permit anto nan ta dal bay numa. Anto nos a kore tras di hopi, laga bisa, konstrukshon ku no tin niun, ku no a pasa niun sorte di evaluashon. Awor, ta kiko ta restrikshon eigentlik? Anto dikon nos tin mester dje? Bo por imaginá bo mes gewoon un situashon, anto tin bia no ta asina difísil pasobra nos tin bario, por sierto, ku pa mayoria parti a traha sin pèrmit. Pero laga bisa ku nos ta schaf af e asuntu di pèrmit di konstrukshon, laga tur hende dal bai numa, unda nan ke, ki ora nan ke, anto na e manera ku nan ke. Bo ta kere ku e isla kinan ta bira un gruashon kompleto. Paso naturalmente mester tin caminda, tin mester tin caminda tambe cu pasa riolering of e lianan di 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 awa, mester suministra tur soort di servicionan pa tur cas. Pero tambe un cos masha simpel mes, ora un hende ta den su cas anto e bira malu, anto e mester bay hospital urgente, e hulpdienstennan mester pa yega, mester por yega na e sitio ey. Awor, m'a mira sitio cu por cierto, Un hende riba un sero asina ku haña un atake korason ta einan e ta muri. Pasó no tin hulpdiensten no por yega einan. Brandweer no por yega einan. Pasó laga bisa e kos no tin un sort di planifikashon, no tin kaminda, no tin un organisashon. Awor naturalmente restrikshon semper ta ferfelu pero e tin un dul. Anto a splika diferente kos kaba. Laga bisa, mi konosé paisnan tambe ku ku tin muchu mas ménos restrikshon, pero einan ta sosodé mas tantu ku aki, aunke e ta sosodé aki tambe, ku un kas ta basha den ku e hendenan aden. Anto por sierto mi mes a mira kas tambe ku mi ta disidí ku mi no ta keda den e kas muchu tempu pasobra mi ta mira tur e, laga bisa, défisitnan den e konstrukshon. Ke men e ta algu serio. E ta serio pasobra ta trata di bida di hende. Eigenlijk e restrikshonnan ta yuda nos sobrebibí. Anto pa e komunidat funshoná na un manera drechi. Awor bon, por sierto, por sierto, e ta ferfelu pasobra bo tin ku bai entregá bo petishon, bo por kuminsá mesora, anto bo tin ku paga bouleges tambe. Anto einan tin un otro tin un otro parti ku m'a kere elaborá un tiki riba dje si tin mag minister. Paso ta nos tin e sistema ku nos ta pidi un voorschot riba e petishon, despues nos kalkulá presis ora e pèrmit a wòrdu duná paso por tin kambio dor di eksigenshanan, anto nos ta kalkulá ora e pèrmit a wòrdu duná kuantu e ta kosta, anto a base di esei nos ta bereken e leges. E leges, bo ta paga e ora ei, ora bo ta bin buska bo pèrmit, bo ta paga e sobrá ku bo tin ku paga despues di kita e voorschot di dje. Hopi hende no ta bin tuma nan bouwvergunning pasobra nan ke paga e di dos termijn. Awor ke men ta basta un atraso nos tin den kobramentu di bouwleges. Mi ta kere si bo ta bai algu di tres pa kuater aña retrasá, bo ta bai wak ku nos tin algu di seis shen mil bouwleges ku nos tin ku kobra ainda, ku hende tin ku paga. Anto eigenlijk un tin mester pa nos bai kobr'é, eigenlijk hende mester paga fiel bin tuma nan pèrmit. Hopi biaha hendenan ta pensa ku nan tin pèrmit. Paso nos a manda bisa nan ku e pèrmit ta kla, bo bo por bin tum'é. Anto nan ta pensa, No, mi no ta bai tum'é, paso e ora mi tin ku paga, anto mi ta gewoon kuminsá traha mi kas paso mi sa ku mi tin pèrmit. Pero nan ta mal kibuká, paso e legesverordening ta bisa, Bo tin bo permit momento ku el a keda kla, anto pa paga bo bouwleges. Anto tambe ta exigí ku e kontratista ku ta riba tereno òf ta bo mes a traha bo kas, mester tin e bouwvergunning ku stèmpel ku tur kos ku bo ta haña ora bo ta bin tum'é, bo mester tin'é riba bouwplaats. Ke men ora un kontroleur pasa anto e ta mira ku bo no tine, e por chèk paden si bo bin si bo a bin buska bo pèrmit si òf nò. Anto si bo no tine, eigentlik nos tin ku para e trabou. Anto hopi bia nos ta hasié tambe. Tin hende ku ta kumpli fiel, bin paga, pero tin otronan ku ta nan ta para e trabou un par di ratu anto despues sigui bèk. Esei ta eigentlik un laga bisa un kultura ku ta hiba nos den mas problema. Paso dikon nos tin mester di mas handhaving, mas kòntròl, anto ya, e ora ei ta tempu ku nos no por dediká na e petishon ku tin aden pa handle esunnan ku a ta kumpli fiel pa handle nan bouwvergunning, nan petishon, gewoon den laga bisa den un tempo tempu ku ta mas kòrtiku. Pasobra tin hopi hende di nos, di ROP, ta mas tantu bezig ku kòntròl ku petishon. Awel, t'esei ta e kos. Nos, por sierto, nos tin atraso. Anto nos tin un plan tambe pa nos bai handle tur e atraso ku nos tin. Anto nos a haña, por sierto, algun finansiamentu tambe pa nos paga paso esei ke men sikiera ta tijdelijk bo tin mester di mas hende ku ta bai hasi e petishonnan ei. Awor òf kontrolá nan, evaluá nan pa duna pèrmit. Nos ta, pero nos tin un plan di akshon ku nos ta bai laga bisa kita tur e retraso di lokual nos tin e aña aki pa e aña aki tambe, anto bai bin bèk laga bisa 82 2018 bai bèk nos ta bai kita tur e stuknan ku nos ta ku nos tin ainda en behandeling ku ta eigenlijk por sierto atrasá. Awor un ta tubia ta falta di personal. Tin bia, por sierto, e e proseso di evaluá un petishon a bira muchu mas difísil ku, laga bisa, e tempunan bieu ku mi mes tabata traha akinan na. Tempunan ei ta dròf den aña 77 pa 87. Awor einan ta gewoon bo ta wak e ta aan de weg gelegen, kla. Anto bo ta wak naturalmente e konstrukshon. Pero awor tin EROC, tin EOP, tin Monumentenverordening, tin yen sort di kuadronan ku nos tin ku tuts na dje. Ke men el a bira mas kompliká. Pero pa motibu ku e gedrag, laga nan ta yam'é nalevingsgedrag, ke men manera kon hende ta kumpli ku leinan, el a el a bira otro tambe. Bo ta haña ku ilegale bou a bira muchu mas tantu ku mi tabata konosé e tempunan ei. Anto ke men tin mas tempu ku ta gemoeid pa evaluá i duna un petishon. Awor, wak, esei naturalmente ta algu nos tin ku wak, paso un ta asina ku mester, mester, mester tin pa tur sort di tipo di aanvraag. Tin tin di nan ku ta muchu mas fásil. Laga bisa ku hende ke traha un kos den kurá, un kos chikitu, ya, nos por hèndel asta. Asta tin bia bo por bisa un kos asina por bira vergunningsvrij. Basta ku bo tene bo mes na un sierto sistema. Nos no tine akinan na Kòrsou, na Hulanda tine. Awor, tantu eseinan tambe ora ta vergunningsvrij tòg bo tin ku mèldu ku bo ta bai hasié. Anto e ora ei bo ta mèldu fiel, anto e kos ta keda kla. Si tin un problema den lokual bo ta mèldu nos ta bin wak tòg. Ke men e sort di kosnan ei nos tin ku bai pensa kon nos ta hasié. Awor, parti di konstrukshon ilegal, laga mi wak e sistema di. Bon, naturalmente tin parti ku den a bisa kaba, bouwvergunning ta duna gewoon un empuhe na bo ekonomia. Awor laga laga bisa. Bo tin, nos ta mira ku nos tin alrededor di, mi ta kere tabata algu di seis, shete shen petishon ku nos a vergun tur aña, gewoon pa basta aña kaba. Laga bisa bo tin, naturalmente, bo tin petishon chikitu, tin, anto tin kosnan grandi. E petishon chikitu por ta, por di ser un hende tin un, ta un kupo di trabou pa laga bisa tres, tres siman. Pero tin otronan ku laga bisa ta 20 hende ta traha mas ku un aña riba un proyekto. Laga nos tuma un gemiddel di sinku, sinku, riba un bouwplaats. Laga bisa un gemiddel di un aña di konstrukshon. E rei bo tin 500 kupo di trabou. Ke men esei ta algu, warda mi ta kalkulá, si, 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 500. Awor laga bisa ku bo tin. Bo ta tuma mas ku ku sinku, bo ta tuma 10 komo gemiddelde. Mi ke men ta algu ta kupo di trabou, anto e ta yuda hendenan ku ta traha den konstrukshon, nan tin un trabou anto nan por kuida nan famianan. Ke men e tin un parti sosial tambe. Nos ke, nos ke pa desaroyo tuma lugá, anto anto nos ta koperá mas tantu posibel. Retraso Ta pa motibu di bon evaluashon. Nos tin ku pidi atvisenan di otro dienstenan. Hopi bia e tin ku bai brandweer si ta un konstrukshon mas mas grandi, mas kompliká. Tin pero tin tur dependé kiko ta, e tin tur sort di atvis ku nos tin ku pidi wak otro dienstenan pa duna nos. Pa nos kaba e kaba e petishon na un manera drechi. Mi ta kere mi ta lag'é akinan pasobra mi ta papia muchu kaba. No, no, mi ta kere ta bon ku nos tin e informashonnan, pero e ora mi ta un di e puntonan ku mi ta kere ya kaba señor Raja desde dilanti ta e parti di e pèrmitnan ku hendenan a wèleswar na traha e kasnan, Pero nan no a bin tuma nan. Anto bo por mira e ora ei ku n'e momentunan aki nos a konta fei 2002 te 2019 ora akinan ku tin mas o ménos 1673 pèrmit ku no a wòrdu tumá. Anto esakinan ta ongeveer un balor di 1.8 mion ku ta pará habrí. Dus esakinan ta e kosnan ku nos, i manera el a splika kaba, esakinan tin nan difikultat kuné, ku nos ta bai hasi un intento tambe pa kobra nan. Un di e puntonan ku ta pará kompletamente den e maneho ku mi ke hiba i ku nos ta hibando tambe, ta e parti di publikashon di pèrmit di konstrukshon. Pasobra hopi bia bo ta haña i m'a bin haña Tur e kosnan aki, retraso ku tur kos, Anto bo ta bin haña tambe hopi hende ta aserká bo pa puntra mi bouwvergunning tin tantu tempu no hende kontest'é etsetera etsetera. Mi ta kere partinan ei señor Raj a splika kaba ta kiko ta tur e kosnan ku ta hunga ròl einan. Hopi bia un hende ta trese su bouwpakket su su dokumentonan tambe falta kos nan ta bai sin bin mas. Dus tur e kosnan aki ta den e uitvoering bo ta haña nan. Pero pa loke ta trata e minister i e vishon ku nos tin, ami ta bisa nos mester tin transparensia, nos mester sòru pa e e pèrmitnan bin kla na tempu, anto esakinan nos a bisa yora oke, mester bai kuminsá publiká e bouwvergunningnan. Anto einan nos ta awe kaminda ku e aña aki, fe na kuminsamentu di aña nos a anunsi'é, Pero awor aki nan bo por mir'ele tambe daadwerkelijk ku nos ta publikando e pèrmitnan, anto e motibu ta ku nos ke ta transparente, nos ke evitá ku ta bin reklamo di parti di di komunidat ku hey nos kosnan ta tarda etsetera, awor aki bo mes por vòlge. Anto tambe naturalmente den e departamentonan nos ta trahando pa bai e parti digital ku tur e prosesonan ku tin ku bin ku tur e kosnan ei. Dus nos ta sigui publiká tur e pèrmitnan, pero di mes ora bo bai hasi el'e bo tin ku tene kuenta ku sierto kosnan pasobra bo no por bai buta nòmber di hende, pero loke ku nos a skohe p'e ta pa puta e adrès, anto e ora ku abo sa e ora bo ta biba na kaya Pita number dos, bo mira ku na kaya Pita number tres òf number kuater nan a buta duna un bouwvergunning, bo por wak e ora e anta pa un kamber mas aseka òf nò ta pa e kurá. Ke men bo mes por mira, anto n'e momento ei loke ta pasa tambe ta ku bo tin kualke punto ku bo ke sa òf kualke informashon ku bo ke sa, e ora ei bo tin derechi di por hasi esei, anto plus tambe si bo tin problema kuné pasobra tin hende ku nos a haña hopi keho kaminda ku hende ta bisa tende mi ta mira banda di mi aki bisiña ta trahando ta bai laira e ta wak den mi kas, manera ku señor Puriel tambe a bisa ku tin sierto reglanan pa loke ta trata kon bo ta konstruí. Un ta zomaar bo ta traha kas ku bentana, ku kamber ku ta wak den den kamber di e otro hende etcetera. Dus tin hopi kos ku nos nos ta mira den esaki anto pa evita esakinan, evita kasonan den korte tambe nos a disidí di ban publiká anto e ta duna bo un oportunidat hustu pa bo por reakshoná. Si bo mira algu ku nos a duna un bouwvergunning anto bo no ta eens. E informashon bo por wak riba website bintikuater shete, laga nos bisa, i no tin kosto mará na e servisio tampoko. Dus, e pa hasi esaki bo ta bai riba e website di nos vvrp punt cw, anto bo ta bai riba e blòki ku tin pèrmit, einan bo ta bai i bo ta mira e ora ei kiko tin einan. E ora ei manera mi a bisa kaba pa motibu di privasidat bo ta tene kuenta ku e number di e ku e nòmber di e hende ku no ta mia aden pero bo ta haña number di pèrmit, bo ta haña lokual ta bai wòrdu konstruí. Nos ta duna bo algun ehèmpel. Mi ta kere nos tin algun ehèmpel pa pa mustra tambe di esaki. Dus e ta bira asina kinan bo ta mira e bou na e wèpsait bo ta primi pèrmit, bo ta mira e building permit, anto awor bo ta bai riba e si anto e ora ei. Nan ta mustra tambe mesora kiko bo ta mira. Dus abo ta bisa wèl okey, mi mi ke mira ki a pasa e aña aki, kua di e simannan ku ta bo ta primi unu. Por ta ku nos por asta mustra unu tambe ku bo ta mira daadwerkelijk ku kuantu permit a drenta, kuantu petishon pa permit a drenta i kuantu, por ehèmpel aki nan den e siman aki bo por mira aki kuantu permit a drenta den e siman ku a pasa ei. Kuantu vergunning a wòrdu duná, anto bo ta mira na unda tambe, bo ta mira tur e kayanan presis, na Kanga, na na Brakkeput, etsetera, bo ta mira e ora ei esakinan te e e pèrmitnan ku a wòrdu duná. Anto asina bo mes por buska fe yanüari te awor akinan bo por mira presis kiko nos a duna, kiko a drenta i unda nos ta pará. Mi ta kere kem e parti di e. Blòki kaminda ku bo tin e pèrmitnan ku a wòrdu pidí, anto esnan ku a wòrdu otorgá, tambe lo ta un bon laatste slide pa nos mustra kaminda ku bo ta mira einan ku e e pèrmitnan a e pèrmitnan ku a wòrdu duná. Mi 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 ta kere ku señor Ralph no a bai riba e parti ei, pero e pèrmitnan ku a wòrdu duná. Nan ta kinan, si. Mi a menshoná awor rato ei solamente esnan ku a wòrdu duná, pero aki bo ta mira esnan ku a wòrdu buská, pasobra ora ku e wòrdu buská ta e ora ei bo tin un pèrmit legal, anto bo ta bo mes por mira kuantu den e tres, den e dos aña i awor ki e aña aki kuantu no ta buská ainda. Ok, dus esei ta e parti ku nos ta ke duna informashon riba dje. Mi ta ke lag'é te aki, anto pa asina ei duna prensa oportunidat di por hasi pregunta. Danki señora Minister. Prome ku nos habri e rueda di pregunta, mi kier a kòrda tur hende i pidi tur hende por fabor papia den e mikrofono pa garantisá e kalidat di e transmishon i tambe e grabashonnan ku nos ta hasiendo. Nos lo bai duna permit pa duna dos pregunta na prome instante. Mi ta kere ku nos tin tempu. Nos lo bai tambe pa e di dos ronda, ku ta di un pregunta. E prome pregunta bai pa señor Pieter. Si, bon tardi. Mi tin un pregunta pa señor Rag. Señor Rag, si tin tantu problema asina ku hopi hende ta hasi nan petishon pero nunka òf hopi bia no ta no ta bai bèk pa tuma nan permit, lo esaki ta disi un wild guess. No por pensa pa mara permit di konstrukshon na hipotek por ehèmpel, pero ku koperashon dje bankonan? No pasa esei? Por nos por hasiel, e ta un idea. Mi tin ku mi tin ku ègt pens'é tiki mas aleu paso e ta un komplikashon pa bo hipotek si. Awor mi ta kere lokual nos tin ku hasi primer ta bai buska e bouwleesjesnan ora nan no ta bin pa naturalmente lokual nos por hasi nos por traha un kalkulashon delantá ku ta yega serka di e laga bisa lokual e definitif e bouwleesjes lo bai bira. Anto si nos si nos kalkul'é anto nos ta tuma laga bisa 90%, e ora ei sikiera nos tin 90% aden. Anto ta e parti chikitu ku nan tin ku paga mas pa nan bin busk'é, anto pa e parti chikitu hopi bia nan no ta bai lag'é sin paga. Awor tambe ta un otro posibilidat, pero esunnan ku no a paga awor aki ta via ontvanger nos por bai tras di tur e bouwleesjesnan ku nan no a paga ainda. Anto e ta manera un encaso bureau, nan ta bai check, anto nan ta bai busca cu un manera pa nan nos haña e sèn bek cu ainda nan debe nos. Ke men tin diferente posibilidad si cu un tin mester pa nos laga tur e sèn ei riba caya, ke men nos ta bai train nan. Anto tambe esei nos ta desaroyando plan pa con ta bai haciele. Si. Parti di nos kultura ta ku sa tin konstrukshonnan riba terenonan grandi, bo bisa tereno di famia. Awor e mi tende señor Raj menshoná ku un dje problemanan ta lo por ta ku no tin akseso na e kas. Den sorte di konstrukshonnan asina, e hendenan ta haña pèrmit pa konstrukshon den sorte kasnan asina? Bon, si, si, si. Bon, Riba bo pregunta, hopi bia nos ta bisa over di mi ke bai un stap prome, hopi bia ta bisa tereno di famia, pero hopi bia ta tereno di gobierno ta den ku ta den huur i hopi di kasnan ke no tin bouwvergunning. E ta parti di e tradishon riba nos pais, mi ke mi kultura, mi ta e tradishon di nos pais ku e wela ta bisa un subrino hey konstrui numa. Nos ta sugerí si ku pa bo tin un garantia ku bo konstrukshon ta legal, ku bo proseso ku bo ta kana ta legal, bo tin ku bin serka den e kaso aki bo tin ku bai serka Domeinbeheer pa regla asuntu di e tereno. I ora regla asuntu di e tereno si hasi un petishon pa bisa ta split e tereno di famia ei den mas kavel, e ora ei huntu ku Rob Domeinbeheer ta traha un plan kaminda ta tene kuenta ku aseso na tur e kavelnan riba e tereno. Ta traha un indeling, nos ta bisa tambe na hulandes, kaminda ta pone kamindanan tambe planeá den dje, di moda ku na momento ku traha kas i si traha kas konforme e indeling aki, tin akseso na tur kas. Danki, felis dia. A bisa ta bai buska pa haña e 1.8 miyon florin ku tin riba kaya di e 1600 piku pèrmitnan ku no a bin buska. Tambe ta bai publiká e pèrmitnan di konstrukshon. Ki ta bai hasi ku e konstrukshonnan ilegal ku tin kaba? Pasobra einan tambe tin sèn, anto hopi aña wardá eigenlijk. Ki ta bai hasi algu spesífiko riba esei? Mi ta kere esei di mes. E parti di konstrukshonnan ilegal nos ta bay hasi. I nos ta hasiendo tambe un trabounan pa esaki. Ta un proseso largu, manera bo ta mira ku tin diferente kosnan ku mester wòrdu hasí. Hopi bia ku algu wòrdu konstruí ilegal, ta na un kaminda ku eigenlijk no tin un plan p'e. Anto e ora ei alsnog tin ku bay hasi sierto kambionan. Anto e parti aki ta e parti di ilegalidat, konstrukshon ilegal ta un tópiko atrobe riba su mes tambe ku nos ta atendiendo na e momentonan aki. E pasobra señor Puriel a duna un splikashon ku sa famia nan tin ku bini pero eksperiencia tradishon ta mustra tambe ku nan no a bin nan no ta bai bin tampoko dus p'esei e pregunta pa wak kon ta atende. Otro punto tambe boso a bin señor Puriel a duna splikashon over di EOP e EOP manera ta e ta bai keda asina of tin intenshon pa bai revisa EOP? Bon, naturalmente e intencion ta pa revisa tur ley cu despues di un poco tempo. Den momentonan aki mi por bisa cu Ministerio di VVRP hunto cu Juridische Zaken di Gobierno ta trahando riba un proyecto di ley cu ta den concepto ainda, ta den, mi ke bisa den preconcepto ainda, pa crea un cuadro nobo pa atende cu EOP. I na momento ku esei kana su kaminda i bira lei lo bai atendé ku EOP. Na e momentonan aki nos ta ganando dos trayekto komo ministerio. Unu ta e trayekto ei pa bin ku un mama nobo pa deal ku nos planifikashon urbano riba nos riba Kòrsou. E otro ta pa den EOP aktual wak unda tin espasio. Si bo lesa EOP bon, e ta kuminsá bisa ku e zonifikashon ta algu global. Global ta enserá ku tin espasio pa atendé kos diferente, bo por kambia e e grensnan entre e destinashonnan, bo por duna vrijstelling, Tin kaminda ta papia over di kon haltu bo por traha, pero ku un evaluashon di interesnan bo por traha mas haltu. Loke nos ta hasiendo awor aki ta wak kon nos por duna man ku pia na e espasionan ei, krea un poko mas fleksibilidat, di moda ku ta krea mas oportunidat pa konstruí sigur den e áreanan, por ehèmpel stedelijk woongebied, kaminda konstrukshon ta mas permití. Di mes esaki lo no nifiká den promé instante ku den áreanan kaminda tin restrikshonnan pisá, mi ta papia di konserversgebied, parkgebied i landelijk woongebied, ku einan lo bai permití mas konstrukshon. Pues esei bo mester hasiel ku mas mas ku den un kuadro kaminda bo ta tene kuenta mas ku interesnan i ménos esei ta sosodé den stedelijk woongebied. Pero pa pa konkluí mi ta bisa ku Ta kanando dos trayekto pa EOP, unu di nan ta e trayekto kaminda ta wak Lei Mama, e otro ta kon den e EOP aktual i e kuadro legal aktual ta krea mas fleksibilidat pa krea mas desaroyo ekonómiko i konstrukshon riba nos pais. Siguiente pregunta bai pa señor Rick Hart, si. Mevrouw Jesus-Lito, de burger die wordt verplicht om een vergunning aan te vragen, hè, op het moment dat ze gaan bouwen of verbouwen. Vindt u niet dat het eens tijd wordt dat de overheid ook verplicht wordt om binnen een bepaalde termijn een vergunning te verlenen dan wel af te wijzen? Ja, ik, ik denk dat, het, dat de burger het recht heeft om in een redelijke termijn geholpen te worden. En als dat niet kan, dat er ook informatie gegeven wordt terug aan de burger van het zal nog zoveel tijd duren. En als wij even kijken naar wat de, al de aspecten zijn die erbij kunnen komen kijken. Bijvoorbeeld dat je een vergunning niet alleen door één afdeling beoordeeld wordt, maar dat er ook andere afdelingen bij betrokken zijn, dat het ietsjes langer gaat duren, dat ook die informatie teruggegeven wordt. Ik denk dat de burger daar recht op heeft. En mijn hele visie en manier van werken, en dat heb ik ook overgebracht, dat is wat we willen hebben. We willen service geven. Dus als ik dat ook in het Papiaments kan zeggen, de e habitante di Kòrsou mi ta haña i den e vishon ku nos a pone i ku mi ta para su tras tambe, tin derechi di wòrdu sirbí den un periodo ku ta akseptabel. Anto nos tabata pensa i i eigenlik normal nos ta usa un seis siman, pero no ta niun kaminda pone ofisialmente. Pero. ku bo den seis siman bo haña bo bouwvergunning òf denter di seis siman bo haña bo bouwvergunning, mi ta bisa, oké, bo ta bo ta sirbí i bon sirbí den un tempu redelijk, teniendo kuenta ku e lokenan ku e departamento tin ku hasi. Dus mi ta kere ku e persona mester tin derechi riba dje, m'a bisa i mi ta stress hopi ku e hende tin derechi riba informashon, e tin derechi di sa ora ku un kos tambe ta wantá, dikon e ta wantá i kuantu mas lo dura. Pero no kuantu mas lo dura señora bin otro aña bèk. Mi ta bisa no, bo tin mester por bisa e hende ta den tantu tempu bo ta bai hañ'é òf no. Bo sa bo tin ku warda seis luna pasobra mi tin ku laga nan traha un plan mas pa por parselá un pida, mi tin ku traha un kaminda òf mi tin ku bai wak kon ta hasi pa pasa e pipanan di riolering. Tin diferente kos. Dus mi ta kere ku e habitante tin derechi riba servisio. Anto esei nos ke duna komo VVRP. En per wanneer gaat u dat dan invoeren? We hebben we al ingevoerd. Nos a hink'é den kaba pasobra ku bo mira bon awor akinan e e echo ku nos a bini ku e parti di sòru pa pèrmitnan wòrdu publiká. Anto tambe ku nos ta traha mas tantu posibel pa keda den un periodo lié pa por traha, sigur e aña aki bo a kuminsá mira el e kaba. Tin hopi hende, sigur e hendenan ku nos ta mira aki riba e e skema, nos ta buskando pa sòru pa e hendenan sa mesora, hey, mi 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 ta oké, mi por sigui. En in het Nederlands? Ja. Wat was de vraag ook alweer? De Per wanneer u dat gaat invoeren? Ja, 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 de invoering is al gaande. Wij zijn bezig met verschillende processen. Eén is dat we zo snel mogelijk een antwoord willen geven. Eigenlijk houden we voor onszelf 6 weken aan. Het is niet officieel bepaald tot nu toe, maar dat gaat ook komen. Maar we moeten eerst de achterstanden inhalen. En waardoor je dan ook in een redelijke termijn kunt zeggen van het gaat gebeuren. Maar bovenal zeg ik dat als er iets, als het langer gaat duren, of als een project lang duurt, dan moet de klant geïnformeerd worden van het gaat langer duren. Zodat ze niet eindeloos blijven wachten, dat is één. Maar ten tweede veroorzaakt het ook heel veel telefoontjes en allerlei mensen die over één geval aan het bellen zijn. En dat willen we niet, want al die telefoontjes die opgenomen moeten worden en iemand moet gaan kijken waar het is enzovoort, helpt niet, helpt de productiviteit helemaal niet. Net zoals de heer Rag heeft gezegd over die handhaving ook. Als er illegaal gebouwd wordt, de bouwvergunningen worden niet opgehaald en dergelijke, dan heb je extra toezicht nodig en van alles. Dus als wij gewoon goed, als de burger goed geïnformeerd is, die weet van oké, zo moet het en zo gaat het worden en zo werken wij. Ik geloof in verbetering. En ik zie al kleine verbeteringen, maar ik wil meer natuurlijk. En daar zijn we op dit moment mee bezig met de verschillende processen ook. Want ook, ja, daar kun je ook wat over zeggen. Je wil... Nou, kijk, termijnen. Ik had het net over kleine en grote bouwplannen. Hè? En de termijnen voor, zeg maar, een schuurtje in je achtertuin zijn heel redelijk. Die halen we ook. Maar voor hele grote plannen zijn die termijnen gewoon, nou, ik kan zeggen, volstrekt niet haalbaar. Maar daar is wel een oplossing voor waar we veel meer gebruik van gaan maken. Dat is de principebeoordeling. Het gaat heel goed vaak met projectontwikkelaars die een groot project hebben in een moeilijk gebied. Hè, bijvoorbeeld de binnenstad met heel veel meer eisen dan, zeg maar, in het buitengebied. Ja, daar praten we van tevoren mee. En dan soms is het gewoon, dan gaat er rustig een periode van nou, 3 tot 6 maanden voorbij tot we het helemaal gefine-tuned hebben en iedereen met elkaar eens is dat er definitieve plannen ingediend kunnen worden. Dan heb je je principebeoordeling. En dan weet je als ontwikkelaar, als ik nou mijn plan binnen die kaders indien, dan krijg ik ook snel mijn bouwvergunning. Dus, maar zeg maar, als je helemaal met een nieuwe ontwikkeling te maken krijgt en je krijgt nu een stapel tekeningen van een meter hoog met allerlei technische en ingewikkelde constructieve aspecten, dan is een termijn van 6 weken gewoon niet haalbaar. Ja. Dat zeg ik. Maar dan moeten we dat ook informeren. Ja. Dus dat zeg ik ook. Ja? Laatste vraag. Ja, mijn tweede vraag. Want u hebt het over dat u achterstanden wilt inhalen. U wilt verbetering. Maar u bent eigenlijk een stap teruggegaan door nu zelf de vergunningen te tekenen en dat niet aan de heer Rob over te laten. Ja, daar, daar, Rag, sorry. Ja, daar kunnen we, meneer Rag, daar kan ik ook wat van zeggen. Ik ben de minister en ik heb de bevoegdheid om de stukken te tekenen. Zelf en alleen. Maar ik mandateer dat. En in dit geval was het hoofd van Rob ook gemandateerd in het verleden. En ik heb de afgelopen maanden, ik denk dat de heer Rag nu 3, 4 maanden bij Ja, ons zit. Absoluut. Ja, hij zit nu 3, 4 maanden bij ons. En ik heb al die tijd zelf de bouwvergunningen getekend. Op dit moment is het zo dat het ondertussen geregeld is dat de heer Rag zelf gaat tekenen. Maar dat gaat ook niet voor alle bouwvergunningen. Net zoals bij de voorgaande regeringen ook en de ministers. Als het hele grote projecten betreft, of ook nog heel beleidsgevoelige zaken, dan tekent de minister zelf. En ik moet je zeggen, in de afgelopen maanden waar ik zelf getekend heb, heb ik heel veel gezien. Heb ik heel veel vragen gesteld. En heb ik ook de kans gezien om met de SG, met de SD en met het nieuwe hoofd te kijken naar bepaalde aspecten die zeker veranderd moeten worden. En daarbij hebben we ook gezegd dat er werkinstructies moeten komen aan degenen die gemandateerd worden. Want op een bepaald moment is het zo, en we hebben de heer Herrera hier ook zitten van de juridische afdeling. Wat we meemaken is dat we met heel veel rechtszaken te maken krijgen. In verband met bouwplannen die we goedgekeurd hebben. En daarbij komen ook bepaalde punten naar voren die het toe heeft geleid dat we bepaalde zaken anders gaan doen. Dus dat zijn een paar van die dingen waarvan je zegt van, dit zijn de dingen waar wij bovenop moeten zitten. En waarbij de manier waarop het werk uitgevoerd wordt, want ik zit niet in de uitvoering, maar de manier waarop het werk uitgevoerd wordt, als het niet uitgevoerd wordt op een bepaalde manier, dan krijgen wij er veel last van. En op het moment dat er iets fout gaat, zegt niemand: het is meneer Rag of het is meneer Puriel. Het is de minister. En daardoor moet ik er ook verzekerd van zijn dat wij in verband met mijn visie, die ik ook heb laten zien, dat de zaken lopen zoals ik ze zie. En dat is dat wij moeten zorgen dat de economie aangezwengeld wordt. En dat kan. En wij hebben een heel goed product voor. Dat is onder andere in deze afdeling de bouwvergunningen. En dan wil ik bovenop zitten om te kijken of alles goed gaat. En dat wij op die manier ook zeker goed helpen aan de ontwikkeling, de economische ontwikkeling in onze gemeenschap, maar ook andere ontwikkelingen. Si, mi ta hopi contento di tende e pregunta di mi colega, anto cu ta responde na papiamento, pasobra sino lo mi no comprende e explicacion di cuanto cen e ta aporta na economia si bo tin cu sinta riba bo hipoteek un par di luna pa bo haya permit pa construi. Pero daar bij, mi pregunta ta e punto di seguridad, ta papia cu ta mira e parti di seguridad di construccion. Pero si m'a bay busca aki e papel cu ta haya cu e exigencia nan di permit cu boso ta parti. Anto riba dje ta tin bo mester entrega bouwtekeningen, pero ningun caminda cu men na loke cu mi a scucha di architect y constructor tambe nan tin e sentimento cu boso no ta wak e tekening cu berekening nan di constructor den un caso cu men no proyecto nan grandi. Gewoon un hende cu ta traha un casita of pone un tweede verdieping. Dus tin prome cu e rueda di prensa m'a papia cu diferente, cu tin e sentimento cu no ta controla na e construccion nan boso como cu individual, dus un proyecto nan grandi, tot in hoeverre boso nan ta wak e parti nan e di seguridad ora ta duna permit a base di eigenlijk e djis e bouwtekening cu plan cu boso ta haya. Oké. Ja. Señor si. Un proyecto grandi cu tin parti di construccion dificil, cu bo no por beoordelen asina aki gewoon riba un tekening. Nos ta exigi echt tekeningen, berekeningen detaya pa nos sa cu e la construccion ta sano. Anto, naturalmente, ta un Un responsabilidat tambe di esun ku ta entregá e petishon pa e tuma un hende den, laga bisa, den su dins ku por hasi un bon trabou. Paso si nos tin ku wak anto nos ta bisa ya e kos aki no por ta bon, e ora ei ta henter un bai bini di informashon nos nos ta haña, anto retraso den e vergunning. Un kos chikitu naturalmente ku bo ta mira gewoon Ya, esaki ta fácil. Bo ta bo ta wak a base di, laga bisa, praktijkregels. Bo sa, bo konosé, laga bisa, un kas gewoon pareu ku ta un kos difícil ku nos a nos ta tin honderd bia kaba ku Ya, e ora ei bo ta mira e wapennan, bo ta mira e konstrukshon, bo ta wak ringbalkennan, tur kos ta pintá, anto di un dimenshon ku ta bon. E ora ei un tin mester pa traha tur sorti berekening. Nos no ke pusha hende pa hasi tur e kosnan difísil ku ta kosta plaka si no ta nesesario. Awor, naturalmente, dependé hopi di e grondslag tambe di laga bisa un sitio ku bo ta traha e laga bisa e edifisio. Awor, si e tereno ta bon, Anto fuerte ku bo por fundere gewoon regularmente, naturalmente un tin mester di tur e kosnan kompliká. Si e tereno, anto tin terenonan ku ta parse ku ta bon, pero nan ta masha, laga bisa mesklá diferente tipo di di tera, einan bo tin ku tene kuenta si, pasobra mi a mira kas ku por sierto a kibra te asta den fundeshi, kaminda e tereno a mustra masha bon mes, anto te djis un parti ku tabata malu. Anto einan, laga bisa, e fundeshi no tabata sufisiente pa overbrug e buraku ku tabata tin. Ke men, e sort di kosnan ei ta dependé di e plan, ta kon presis nos ta wak e. Anto, por sierto, tin plannan chikitu ku bo ta bisa, bon, nos tin hende ku tin hopi eksperensia den e afdeling ei. Anto, por sierto, un hefe dje afdeling ku tambe tin hopi eksperensia den e trabou ei, bo ta mira un tekening, Anto e por husg'é gewoon a bista ku e ta bon si òf nò. Tin naturalmente otro tipo di proyekto, proyektonan grandi di hotel, minsa kiko, e ora ei si ta ègt tekening ku berekening ku tur kos mester tin. That's it. Mi ta kere tòg señor Luiga ke bisa algu tambe erbij, pasobra ta bon pa e parti aki ta un parti sumamente importante. Bon, mi a tuma nota di loke ku bo ta bisa. E eksperensia ku ami tin si ta ku ta hopi bia nos ta hasi pregunta, manda kos bèk, eksigí dokumentonan. Tin un kaso, tin kasonan kaminda nos a keda sin duna bouwvergunning pa motibu ku e dokumentashonnan i e splikashonnan di kon ta hasi sierto partinan di gebou ei no ta kuadra ku nos pensamentunan òf e berekeningennan no ta no ta kuadra. Ke men di tin hopi kaso. Kaminda ku nos a pone hopi eksigensia i e loke ku bo ta deskribí ei, ami ta rekonosé bèk den e manera ku e koleganan di mi na Rob ta funshoná. Ke men di loke ku señor Raj a bisa woi ta bèrdat, un proyekto grandi di mes bo ta eksigí mas tantu, un proyekto chikitu bo ta wak di otro manera, pero debidamente ta evaluá kada petishon pa un permit di konstrukshon riba e kalidat di loke ta bai konstruí. Mi un djis un pregunta aklaratorio ku por splika e parti aki. Pasobra ora ta papia di bouwtekening, bo ta entregá e lokualnan ku ban bisa ku bo architect ta pinta. Pero asta pa un kos ku ta mustra simpel, tin sierto kalkulashonnan ku por pone un hende su bida na peliger, pasobra e for di e tekening di architect bo ta saka por ehèmpel sierto kalkulashonnan ku un konstrukteur mester hasi ku bo por a usa blòki ocho riba e pida kas ku bo tin ei, anto bo ta bai traha bo kambernan ei riba, anto bo ta usa blòki ocho kaminda bo tin ku usa blòki hòl. Por ehèmpel, ke men even globaal, dus lokual mi ke men. Dus mi ta referí, mi ta komprendé ser esplikashon riba parti di general, pero mas tantu riba konstrukshon di kasnan di hende, kosnan simpel ku tin un noshon ku no ta kontrolá esei. Dus esei mi ta referí, kisas por aklará riba e pidi. Tur kos ta wòrdu kontrolá. Awor, esei mi a purba di splika ku e kòntròl ta dependé na e kompleksidat di e petishon. Anto tin kos ku bo ta mira gewoon ke ta bon si òf no si bo tin e eksperensha anto. Anto por sierto nos hendenan tin e eksperenshanan. Awor si bo a mira un kas gewoon di un piso gewoon dak normal misa kiko riba un tereno ku bo konosé pasobra nos hendenan konosé e terenonan tambe. Ku e ta e tin nada partikular, bo ta mira e tekening di arkitekto ku e ta sufisiente. Momento ku bo kuminsá traha, anto bo sa ku bo tereno ta bon, e ta e ta e ta un tiki otro. E ora ei ta mihó bo mes disidí di traha bo tekeningen ku berekeningen ku un konstrukteur pa wak ke ta sirbi pa e sitio ei si òf no. Awor Ya, esei ta semper bo por exigí dimas, anto bisa laga bisa pa kada un schuur nos a bisa no tekening, berekening, constructie kiko, constructiebureau. Mi no ta necesario. Awor e momento ku bo ta bisa bo ta net un situacion ku bo ta duda, e ora ei nos ta bai puntra mas material pa nos disidí kuné ku e ta bon si of no. Pero semper, anto por cierto m'a mira casi ku laga bisa ku tin un permit masha bon mes, bon evaluá, pero e hendenan ta kuminsá traha en afwijking di e vergunning. Anto nan ta, ma mi mes tin mag minister, mi mes a kumpra un kavel ku un kas riba dje, mi ta mi intenshon tabata pa traha un mi mes kas riba dje. Bon, maya e kas, anto m'a wak e ku sker. Laga bisa di dak dwars door di ringbalk te abou kaminda mi por a mira ku mi mi mes wowonan ku e fundeshi a kibra. Ta tin kaminda ku bo por pone bo man den e sker di muraya. Ku m'a bisa mi señora, nos ta sali fe djaki, m'a mira tur kos kaba. E kas aki, si nos kompra e kavel nos ta basha e kas abou. Anto lokual nos a hasi. Ora nos a kita e fundeshi. Mi ta kòrda e kontratista ku a kit'é pa mi a bisa mi, Meneer Rag, we try to look for the hero, but we do not find the hero. Asina el a bisa mi. E fundeshi no ta tin hero aden, no ta tin wapening, niun sorti wapening. Anto e tereno Tabata un tereno ku tin parti bon anto parti malu. Anto e parti malu einan e fundeshi a sker. Mi por a mira esei. Anto esei e kas a keda, el a keda einan pa por sierto algu di 60 aña, ke men tòg enenan a biba bon aden, pero mi ta bisa bo frankamente, e kas, kalku un awaseru duru, un muraya por a dal aden. Esei ta peliger di esaki. Mi ta kere e parti ei nos tin ku wak hopi bon, e tin te make nos a papia tambe ku e parti di control tambe, mi ta kere 60 aña, nos no sa kuenta ta 60 aña pasá, pero e control, e afdeling di handhaving, manera ku señor Rauch ta mirando tambe ta tumando hopi tempu pa wak tur e kosnan pasobra hopi hende tambe bèrdat ta tuma nan bouwvergunning ku tur kos i ora di traha nan ta Ta algu otro, anto einan e control ta hopi necesario. Bon? Ok, awor e dos pregunta, mi sa si boso lo por nami un respuesta, pero mi ta puntra mi mes kon ta sinta ku e permit, laga nos bisa den kasonan komersial ku bo tin empresanan ku un parkeerplaats. Anto ta ROP mes ta bai pa esaki tambe. Mi ta duna un ehèmpel di un establesimentu, mi ta hasi propaganda por nada pa niun hende, pero na Caracas Byweg tin un establesimentu ku literalmente e parkeerplaatsnan pa bo sali for di e parkeerplaats bo ta bo mester riba Caracas Byweg. Ke men ku ta pone un situashon di tráfiko hopi peligroso pa hendenan. Esakinan tambe ta kasonan atrobe ku hende ta hasi loke nan ke, bosnan ta kontrolá kiko e eksigensianan ta pasobra tin mas ku un di e tipi kasonan aki. Sí, bon. Ora hende entregá un petishon pa konstrukshon, e ora nos ta wak e asuntu di parkeerplaats tambe. No solamente e totalidat di parkeerplaats ku tin mester, pero tambe in en uitgang, etcetera. Awor, Ora a kambia uso, laga bisa, di un un edifisio ku tin. Laga bisa Caracas bai weg un woonhuis ku nan ta kambi'é hasié teras, anto hasié un snack òf misa kiko, restaurant chikitu. Anto nan mes kuminsá pone parkeerplaats etcetera. Ya, e ora ei hopi bia e uso. Eigenlijk, ora tin kambio di konstrukshon, nan tin ku entregá nan petishon. Pero hopi bia nan ta kambia uso sin kambia nada na e, laga bisa, edifisio. Anto nan mes ta kuminsá pone parkeerplaats pa naturalmente nan tin mester, nan mes ta pensa ku nan tin mester pa nan klientenan. Pero hopi bia bo ta haña tur e sort, ke men e sort bo ta yama nan semi-ilegal. Bo ta haña un sistema di subi subi kaminda anto baha fe kaminda pa yega na einan ku ta ku ta kompletamente laga bisa bruá. No tin kòntròl? Tin kòntròl si pero un ta un ta un asuntu ku laga bisa ta regardá na e petishon di bouwvergunning. Si ora e tin e tin kambio di konstrukshon e ora ei si nos por wak e pero ora nan ta kambia uso so ke men e le ta le ta difísil e ora ei. Mi ta kere bo a menshoná Caracasbaaiweg ta un di e kamindanan ku nos tin bastante problema i bo ta mira tambe ku e kaminda ei no ta flow. Pero tin diferente di e tipo di kasonan aki ku ta hunga un ròl einan. Anto un di e solushonnan ku a keda tresé dilanti dor di ekspertonan riba kaminda ta ku n'e momento ku bo tin un parkeerplaats bo mester traha un duidelijke ingang, un entrada i un salida. Loke bo ta hañando ora ki ta na e kayanan ei anto kaminda ku e nan ta hasi loke ku nan ta pensa ku lo ta oke manera nan a splika. Ta ku na un sierto momento bo por haña ku tin bo tin un supermerkado, anto tur kaminda riba e kaya bo por sali. Ke men bo ta bo ta biniendo riba e kaya bo ta haña bo ku tin seis outo pará ku a kabi kumpra kos ku tur ke subi pareu riba e kaya. Anto e tipo di kos ei tambe ta kosnan ku nos ta wak i bo tin ku kontrolá pero e ta ta kosnan ku ta hopi tambe. Mi ta kere mi sa ku señor Puriel ke bisa algu derover tambe. Bon kòrtiku, si, manera minister bisa ku en bèrdat esei ta un issue basta grandi riba Caracasbaaiweg, pero no solamente riba Caracasbaaiweg, bo ta mir'é tambe riba tur e adernan kaminda a bini desaroyo, Rooseveltweg, Churchillweg, Corrieweg, Tamontiki, Santa Rosaweg, i ta algu ku ministerio tin ku bai bin ku un solushon p'e. Hopi bia ta eksigí na momento ku duna bouwvergunning, ku e entrada i salida mester ta mas mihó definí, pero den e realisashon di e proyektonan hopi bia no ta tene kuenta ku esaki. Men di ministerio ta pensando kon ta posibel pa bai atendé ku e problemátiko ku bo ta deskribí aki, pasobra esei ta aparte di e ta peligroso e ta stroba tambe e fluho di tráfiko riba e kayanan aki, pasobra kada bes ku bo ta bini manera minister a bisa Bo ta ña bo tin ku wanta pasobra tin seis outo ku ke subi dilanti bo i ora bo wanta di mes esun patrai bos tambe tin ku stòp esun trai dje i tene rotonde na Yahwe ei e outonan a keda pegá. Joanne, si, e siguiente pregunta pa bo, si, e ultimo, tweede ronda, un pregunta kòrtiku por fabor. Si, pero mi tweede ronda eigenlijk mi ta tin un otro tópiko ku mi ta tin hopi gana di puntra minister. Basta dia gaba. Boso tin mas pregunta riba tópiko aki? Duna Rick permiso. Dank u. Señor Hart, si. Meneer Rag, u bent waarnemend directeur van Rob. Waarom bent u eigenlijk waarnemend en niet de directeur? En zou u dat graag willen? Oh, nee, ja, ik ben interim directeur. Excuses, interim. Dat maakt ook niet zo heel veel uit. Ik ben interim directeur omdat ik voor een, een eindige tijd zeg maar ben aangenomen om leiding te geven aan ROP. Dat is gewoon de kortste samenvatting. Ja. Ja, of ik dat wil of niet, dat is eigenlijk niet zo relevant. Ik kan alleen maar zeggen dat ik bereid ben om. Ik ben gepensioneerd. Ik ben in Nederland, ik heb daar 31 jaar gewerkt. En ik ben gepensioneerd teruggekomen. Er is mij gevraagd of ik wil helpen en dat heb ik gedaan. En ik ben daar ook volledig toe bereid. Ik vind het een heel, heel interessante baan. En ik vind het ook een, nou, zullen we maar zeggen, een heel een nuttige, nuttig werkveld. En heel belangrijk voor het eiland. En nou ja, eigenlijk, ja, ik kon wel nee zeggen hoor, maar ik, eigenlijk niet. Ja, maar ik wil dat toch op een andere manier beantwoorden ook. Mijn visie is dat wij in VVRP op alle plekken waar er geen hoofden zijn, dat we mensen aannemen. En op dit moment zijn er drie processen gaande. Hoofd ROP, hoofd OW, de openbare werken, en hoofd burgerluchtvaart. Dus er zijn drie vacatures en waar we met die sollicitatieprocedures mee bezig zijn voor deze hoofden. Vandaar Dat de heer Rag ook, en daarvoor de mevrouw Cecilia, dat er een periode is gelopen van interim. Maar nu hebben wij het besluit genomen dat we de mensen gaan aannemen. En de sollicitatieprocedures, u heeft het ook kunnen zien in de krant, dat er vacatures zijn. En dat doorlopen we ook. Dus in het kader van de herstructureringen waar we mee bezig zijn in heel VVRP, is dit een van de punten. Dus señor Hart a puntra, dikon señor Rag ta interim, e ta interim pasobra nos ta den un proseso di solisitut pa tres hefe den VVRP, unu ta hefe direktor di ROP, ku ta Ruimtelijke Planning, un otro ta di Openbare Werken i e di tres ta di Burgerluchtvaart, dus di aviashon tambe. Siguiente pregunta, señor Anthony. Tin un pregunta pa señor Rag atrobe. Señor Rag, tin un desaroyo basta interesante di último añanan, bo por bisa, ku tin hopi hende ta usa containers pa bibienda òf loke sea. E tipo di kos tin bo por konsiderá komo konstrukshon, nan ta pèrmit pa konstrukshon, kon tin ku mira? No, sigur, sigur. Kas di container ta algo ku otro parti di mundu nan ta mas normal, laga bisa. Pero un container manera bo ta nos a kustumá kuné, un container kaminda bo ta usa pa transporte. E container, e kas di container ta kas ku bo por biba den kompleto. Na Hulanda manera nos a traha un henter un studenten complex na Amsterdam Zuidoost. Ku containerwoningen. Mi ta kere tabata 4 òf 5 kas nos a traha òf studentenhuisvesting kuné. Awor mi sa di un containerwoning aki na Kòrsou ku, por sierto, a haña su pèrmit basta tempu pasá, promé ku mi tempu. Pero e por, anto nos a haña, por sierto, un desaroyadó ku ta spesialisá riba e tipo di kasnan ei, anto nos a haña un prospectus, anto un kos asina, sigur sigur, e ta bouwvergunningsplichtig, paso e ta bai bira un konstrukshon, pero tambe, laga bisa, e mester kuadra ku tur spesifikashonnan di un otro tipo di edifisio, laga bisa, di un konstrukshon mas tradishonal. E mester kuadra ku tur normanan ku nos tin, sea di EOP òf de bouwwoningverordening, tur kos e mester kuadra kuné. Promé ku hende por un pèrmit pa un containerwoning. Mi bai pa e último pregunta, Joana Costa Gomes. Minister Leito, mi tin un pregunta riba e Stichting Beheer en Afwikkeling Activa di UTS. M'a puntra, m'a tabatin intento di puntra minister promé kaba. Dos punto den lie. Un di nan tabata tin un konseho di SBTNO riba un posibel belangenverstrengeling. Mirando ku bo tin den bestuur di stichting aki pa afwikkeling di Activa un hende ku ta den bestuur di UTS, ku ta un total i kompleto konflikto di interes. Esaki ta e konseho, minister trek wowo di 17 di april. No, mi no trek wowo. No, oké, maar even nadenken. Anto plus, sí, ah, tambe un pregunta. Laga mi hasi mi trabou, por fabor. Dank je. Anto, dus uno, si atendé ku e aspekto aki di belangenverstrengeling, di e bestuurslid den e stichting, i ku ta bestuurslid den UTS tambe. Anto banda di esaki e ora ei, na momento ku a bende UTS, a bisa ku a indiká riba lista kua di e kompanianan lo disolvé, anto kua di nan ta bai over. Bou di nan tabatin ku minister mes a bisa ku Telematica Facilities ta keda eksistí, pero m'a tuma nota di un landscourant ku el a keda disolvé. Dikon? E parti di stichting di UTS, tin un stichting asina. E promé punto ta ku e stichting aki mester pasa over pa gobièrnu. Anto e trámitenan ei, nos ta den dje na e momentonan aki. Bou di e stichting, bo tin Data Planet i Telecuraçao i tambe e afwikkeling di tur e diferente organisashonnan. Dus e partinan ei, na e momentonan aki bo tin dos direktor den dje, i tin un Bo por bisa ta tin un bestuurslid, e bestuurslid ei a tuma su ontslag. Anto e proseso ku nos ta kana ta ku e stichting ta pasa over pa gobièrnu, anto e ora e gobièrnu ta nombra su hendenan aden. Dus ta den e proseso ei nos ta na e momentunan aki. Telematica's facilities, mi no sa ta kua bo ke men. Pasobra Telematica's Facilities ta un di e organisashonnan den e stichting ku tin ku ta wòrdu afgewikkeld. Ke men di tin kosnan ku nan mester djis kaba kuné, anto no ta organisashonnan ku ta eksistí, ta gewoon nan tabata eksistí, pero pa hopi aña kaba nan ta puta riba un un nan ta nan ta morto laga nos bisa i nan ta dormant laga nos bisa. Anto awor aki nan ta bezig ta handle nan af, ta Sint Kitts, ta e otro islanan kaminda ku UTS tabata. Anto yora esnan ku ta bibu bibu ta Data Planet ku Tele Curaçao. Anto e dosnan ei di nan nos a bisa Data Planet a wòrdu bendé. Anto esei e trámitenan ta bezig kuné. Banda di esei e stichting ta pasa over pa gobièrnu pero e parti ei no ta kla ainda. Dus ta e anto. Mi ta mi ta kere ora pasobra loke ta pasa ta awor akinan ku ta dos dos kompania tin ku nos a handle ku tin ku wòrdu di handle dor di gobièrnu Data Planet i Tele Curaçao anto e otronan ku tin ku wòrdu afgewikkeld anto einan nan tin dos direkteur ku ta bezig ta wikkel nan af tambe i tambe Data Planet anto ora e stichting tin ku pasa over pa Gobierno, anto den e cuadro ey SBT no a duna su opinion over di e constructie di un stichting cu ta bestaat eynan cu tin como cu tabata tin como bestuur un director cu awor ki ta den UTS tambe pero el a sali afo caba. Mientras tanto anto e dos otronan cu ta e dos directornan cu ta bezig ta wikkel af tambe tin cu sali anto e gobierno ta tuma e over. Dus nos ta bezig cu e parti ey. Bueno, asina nos a yega tambe na final di e rueda di prensa djawe. Prome ku nos klausur'é kompleto, señora kier a duna un ultimo palabra? No, mi ta kontentu ku prensa t'ei pa tuma nota di e desaroyonan. Mi ta spera ku e informashon tabata balioso i nos ta para semper tambe habrí pa mas informashon. E ora mi ke duna danki na señora Zita Jesus Leitum, nos minister di Transporte, Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, señor Raj i tambe señor Purguier. Anto e ora un danki tambe na tur kada un di bosonan ku tabata presente awe i pasa un bon atardi.